Buat kalian jangan lupa ya buat follow, like, comment, and subscribe channelnya Moroka Hobi. Mang jampang ieu he geuning. Nyaho-nyaho geus aya belutan bae cenah. Ngan ieu hese bijil belutna cenah geuning euy. Bijil. Kumaha atuh? Ini batu cenah. Heeh. Badag belutna. Bukat. Karagap. Tarik teh tut gitu teh. Sebenarnya. Oh lain ngait ieu teh. Bukan. Oh, karena belut tapi belutna hese bijil gitu merenya. Iya, belum keluar. Waduh. Mantap, Mamen. Kudu bongkar atuh. Ieu batu nu luhuran. Mendina. Iya. Batu nu di. Yun yuk. Heeh. Eta. Oh, sampai di. Sok udah bisa batu nu. Lutik, ku batu gede kieu. Besek salamet teh belutan. Oh, kadi tuh deh tuh. Kadu tuh kawetan. Oh, kayak gitu dong kata hareup. Siap. Kumaha teh nyasar ieu? Kela yo. Takut ulat ongko. Dia tukang ngarusup teh. Gua usut takut ulat. Jampang ieu mah hese gede. Kela yo. Ini ulat. Kali tukun tuh balangkeun. Lama. Heuh cek aing aya lama kan. Heeh. Lama. Hah, letik buat Hese tau. Waktu sudah alain gitu. Bae batu. Oh, itu teh ditarik ku belut lain ngait tuh, tapi belutna hese biji loh. Heeh. Badag jum. Tajuk juk benang juk sing. Benang ya. Kade ninggang. Ah, ngeunah Mas. Sok, mosok. Oh, Aduh. nyetan pan eno belutna. Belum ke dia tuh nih. Jika dia. Ka dia? Heeh. Oh, iya tuh. Sih. Kamar lagi. Wah. Jika dia ya. Ada ngurusut, saya ada ngurusut. Ya deh, pasti. Iya, cokot aja kang eta. Ini pangkasan tadi dah. Bukan benang tuh kan. Lihat lu dia yang kita lihat. Galuhur intinya deh. Kayak masuk ada. Menang tengahnya itu. Tengahnya itu di belut eta mah di orang. Siapa orang? Kalau mun pengen tinggalin aja sih. Apaan tuh? Lu yang ngata kaluhuran aja lah. Orang ini tuh. Iri saudara-saudara. Di situ. Apaan tuh? Ya kalau aing teh main soak. Oh. Biar tahu deh. Najis. Siapa kurang soal? Main soak. Palingan kaluhur. Are. Saudara-saudara. Halo. Nih, bonus buat kawan-kawan nih. Buat kawan ngurak baru saja. Buat kawan ngurak bonus. Angkat dulu, angkat rada luhur. Kamu nih. Pak Ustad. Ya, buat kawan ngurak aja salam. Mantap yuk he. Nih. Belut langka yuk moy. Rokobe. Mantap. Mantap. Teman-teman, orang lagi. Mana oi?
Aduh, orang. Ini. Ini mantap teman-teman. Bang Jaong dapat oo. Dapat lah. Ini memang pawangnya teman-teman. Ini mah pawangnya teman-teman. Dun. Bayut. Kabur. Oke. Salam-salam buat siapa? Mang Jaong. Bang Kang Bohek sama Mang Mandung. Oh, Kang Bohek sama Mang Mandung. Dun. Ternyata Moroka hobi. Ular pun jadi. Oh, hek. Dun. Ini memang pawangnya teman-teman. Mantap. Wih. Mantap. Mau dilepas, oi? Lepas aja, oi. Kasih ke Mang Bohek aja tuh. Mang Bohek yo. Belut. Belut aneh. Dun, ini mah pawangnya teman-teman. Enggak soak. Guys, kecil. Mau dibuang kemana Mang Jong? Ke situ aja. Sok. Atuh sana mangnya anang kena kanu tangkal ieu. Mau dilepas nih teman-teman. Mang Jongnya sini. Sadis. Oh, teman-teman. Dilepas. Kok ke sini? Udah. Oke, sekian dulu teman-teman. Ikuti video-video selanjutnya ya.